Vinaka, ni bula, ni bula, vinaka na sema mai. Ni bula, ni bula, dou bula vinaka mai Savani, dou bula mai Australia. Isa, vinaka, vinaka vakalevu, ni bula, ni bula vinaka na veiwekani o ni sema tiko mai ena yakavi vinaka ni siga nikua. Kila nikua na siga Vakaraubuka mai Viti, na ika20 ni siga ni vula o Okosita ena yabaki 2021, kila sa oti qo na 8 ena 7 na miniti. Au nuitaka ni rogo vinaka tiko yani na biau livaliva ni veitalanoa oqo ena yanuyanu mai Hawaii, ena dui vanua ni sema tiko mai kina, mai Amerika, mai Australia, mai Niusiladi, vei kemuni tale ga na sema tiko mai Europe, vaka tale ga kina Tokalau e Loma, ni bula, ni bula vinaka. Vakabula tale tiko ga vei kemuni na sema tiko mai na noda vanua mai Viti. Au kila ni se caka tiko ga oqo na sogo butu ena vuku ni baca oqo na COVID-19, eda donuya tiko oqo, ia au nuitaka ni da na vakamuria tiko na lawa, sa biu tiko mai na tabana ni bula, lako tiko na neimami vakanananu vei ira na dui vuvale era tarai ira tiko na bula dredre eda sotava tiko na siga nikua, so era sa ra mai leqa sara na dui lewe ni vuvale. Keimami nanumi kemuni kece tiko yani ena yakavi vinaka ni siga nikua. Gole tale tiko ga oqo na vakabula ki na noqu yanuyanu mai Kadavu, ena veidela ni yavu tabu, cau baleta tiko ena yakavi vinaka nikua, au nuitaka ni rogo vinaka tiko yatu na veitalanoa ni levu, na loma ni vula kea, na loma ni vula kea, eda donui tiko na kena marautaki tiko na yasana o Kadavu. Da sa gole mai so na vulagi, era sa mai veitalanoa tiko ena noda ivatavata ni veiwasei, ena bogi eda gade tiko ena yanuyanu o Galoa. Da vakavinavinaka sara vei Waiseli Domarawa, ena nona gole mai meda mai veitalanoa ena bogi, levu sara na era da mai vulica me baleta na yanuyanu o Galoa. Totoka sara na nona mai veiwasei tiko ena vuku ni nona cakacaka vaka engineer. Au kila ni levu sara na era mai wasea vei keda ni yavi ena vakavure vakasama vei keda, keda beka na itubutubu, era vinakata tiko beka na luveda me ra muria na sa levu ni vuli vaka engineer, sa tu sara tu ga e dua na luveda mai Kadavu, Waiseli Domarawa, rawa sara ga ni da veitaratara tu vua ena vuku ni kena soli na vakasama, kena veivakauqeti ena ulutaga ni vuli. Ia, ni se tiko ga na ulutaga ni vuli, da marau sara ena siga vinaka ni levu, e mai tiko ka dua na noda vulagi, vulagi dokai, vulagi taukei vei keda, kila ni vuqa sara vei kemu, mu sa kila na marama kea, vuqa tale ga ra veitaratara mai, ra tukuna mai, isa, koya noqu qasenivuli, ra dui cavuta mai na veivanua e vakacakacaka na marama qasenivuli vakacegu, e mai noda vulagi tiko ni levu. Ia na gauna ka me da sa da vakabula sara vua. Mu sa bula vinaka, qasenivuli vakacegu, Salote Nawalowalo. Sa bula vinaka, bula vinaka, Doctor Tarisi. Sa vakabula tiko yatu, au vakavinavinaka tiko vakalevu na vatavata vinaka ni veitalanoa, rawa ni daru mai veitalanoa, rawa tale ga niu wasea tu eso na veiere eso, vakumuni tu mai na veigauna ni veiqaravi sa kora yani, kau sa vakavinavinaka tiko vakalevu ni rawa ni da mai sota tiko ena vatavata ka ena bogi davo. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu ciqoma na neitou kerekere malumalumu. Cabe sara tiko mai na vanua na bukebuke na kerekere malumalumu kea. Marautaka kina sara ni o ciqoma na neitou kerekere mo gole mai, me da mai veitalanoa, da mai veiwasei, mo mai wasea mada ga eso na italanoa o na vinakata mo na wasea vei kemi, ena vuku ni nomu cakacaka na vica na yabaki sa kora, ena vuku ni nomu cakacaka vaqasenivuli. Ia au kila tale ga ni levu tale tu na itavi o qarava tale tu ga ena gauna kea. Ia, se bera ni daru na gole na tabana i cei, au kerei kemu mada ga me mu vakamacalataki ni kemu mada ga vei keda na nomu koro, nomu koro ni vasu, vei kedratou na gone i vale. So tale na era o na vinakata me kemi kila se na vanua tale ga o ma vuli ke. Vinaka vakalevu. Vinaka. Taumada ni bera ga niu na vakamacalataki niu vakalailai, meu semata ga na noqu vosa ni vakavinavinaka. E mada au via vakavinavinakataki na taumada na Kalou. Au vakavinavinaka ni solia na gauna meu mai wasea so na itukutuku ni noqu bula kei na noqu veiqaravi, me rawa niu veivakauqeti tiko vei keda. Vakabibi vei kemu na marama tina, vei kemu na luvei Kadavu ena veivanua duidui eda tu ke, mu sa veiqaravi tu ke ena gauna ka. Au nanuma au rogoca tale tiko ga na nona veiwasei tiko ko Isea Lido na bogi, tukuna tiko kea, sa voleka sara ni vakasuka. O yau ma via mai baca vakalailai, kau sa voleka sara ni vakasuka. Ia, au sa qai vakadeitaka kina, o yau mino ni dau via vakasuka ena so na itavi au kerei ke meu vakaitavi ke. Kece au sa vakavinavinaka niu sa bula vinaka, au vakavinavinakataki na Kalou, sa bula vinaka, sa rawa niu mai tiko ke meu qarava na itavi ena nodaru veitalanoa ena bogi ka. Au rawa ni se bera tale mada ga ka cei meu kerea meu vakabula mada, au kila ni so na noqu gonevuli era vakarorogo tiko mai. Vakabula vei kemuni kece sara noqu gonevuli ni vakarorogo tiko mai ena veiyasa i vuravura ni vakarorogo tiko mai kina. Vakavinavinaka na nomuni kauwaitaka tiko na veivakatavulici, o ni vakabula tiko mai kina, au sa vakabula tale tiko ga yani vei kemuni. Vei kemuni na turaga, marama mai vanua, mai Kadavu, na turaga, na marama ni Kadavu, mo vakarorogo tu mai na veiyasa i vuravura, au sa vakabula tiko yani vei kemu ena mataka vinaka. Na vakalevu na noqu, o yau na gone ni Dravualu. Dravualu mai Naceva, au vasu ki Rakiraki, Rakiraki Yale. Mina Sodrivia, keirau veivolekati toka ga. Au vasu i Rakiraki, kau vakawati i Nacolase. Vei iratou na turaga Nacolase, na noqu turaga o Ratu Seici Nawalowalo. Ra sa mai leqa, ra vakacegu tiko ena yabaki sa kora. Na noqu vuli, au na noqu vuli ni primary au veitokiyaki, au veilakoyaki tiko vakalevu na veikoronivuli baleta na tamaqu ma qasenivuli. Au vuli mai na rua na koronivuli mai Levuka Fijian School, mai Vatuqila, mai Nabukelevu. Au vuli tale ga mai Namatiu, Tavuki District School. Au sa vuli kora, au sa qai cabe ki na, au dabeca na noqu veitarogi ni kalasi ono, kau sa mani pasi yani Richmond, au laki form 1, kau yacova na form 4 mai Richmond. Na macawa sa kora, macawa ni kadua, au rogoca tiko na veitalanoa nei Ruka na turaga naita mai Yawe. Kau nanuma sara tiko na neimidau lai voli madrai mai Veilei, mai Nalotu. Au vuli mai Richmond, au sa qai mai form 5 i Ballantyne. Rua na yabaki ni noqu form 5, na gauna cei se rua tiko na yabaki, dua na lower 5, upper 5. Sa kora cei au sa qai lai vuli Sawani. Au lai form 6 i ACS, rua tale ga na yabaki ni noqu form 6 mai Sawani. Matai ni yabaki au lutu, au mani dabeca tale, au sa qai rawata na noqu form 6, kau sa lako sara i na university. Na noqu lako i university, na yabaki tolu, au lai cakava na noqu diploma ni veivakatavulici, diploma ni education. Sa kora na noqu diploma, sa tevu lako sara yani meu lai veivakatavulici. Au lesu tale mai USP ena 85, meu mai cakava na noqu degree. Sa mai kora na noqu degree, au sa lako tale meu lai veivakatavulici, au lai tiko mai Lelean. Au lesu tale mai na university, mai caka na noqu postgrad, caka part time tiko ga. Sa mani mini rawa ni tomani sara me qaravi na masters me vaka keimami vinakati. Sa donuya na nodrau sa vuli na gone, sa ra lako i Niusiladi. Noqu gone yalewa lai tiko mai na University of Waikato mai Hamilton. Noqu cauravou ma tiko i Dunedin. A lako tiko kena saumi na icurucuru ni vuli, sa mai yaco tiko i Kacei na noqu vuli. Kacei na noqu vuli, Tarisi, na itukutuku baleta na noqu vuli. Na noqu cakacaka, e 41 na yabaki na noqu cakacaka vaqasenivuli. E 36 na yabaki ni noqu cakacaka na secondary. Ia, dodonu meu cegu na 2011, na noqu sa principal tiko mai ACS, qai toso tale me tolu tale na yabaki. Ratou mani kerea na Board of Governors ke rawa ni tosoya tale na matanitu, mani vola e dua na ivola vei Prime Minister, ka sa ciqoma me toso tale na tolu na yabaki, ka sa mani 36 na yabaki ni noqu veivakatavulici ena secondary. Au mai kora mai Kacei, mai dua tale na yabaki na 2015, au mai tiko vei iratou na ministry ena tabana na NASAC, National Substance Abuse Advisory Council. Au mai tiko ke na loma ni 11 na vula, ka mi dau veisiko tiko na qasenivuli vakacegu na veikoronivuli, na gauna ka sa tekivu me tubu cake tiko kina e so na itovo kaukauwa, na vakacaca, na disciplinary problems na veikoronivuli, sa mani gadrevi me curu yani e so na qasenivuli era sa vakacegu, me rawa ni ra qarava na veisiko ena veikoronivuli e so, ka ripotetaki tiko mai ke na veitovo era sa vakayacora tiko na gone. Au mai tiko ke me vula 10 ena 2015. 2016, au lako i China, soli vei au dua na contract ni matanitu, dua na nodrau bilateral agreement na matanitu i Viti vata kei na matanitu o China, ena dua na koronivuli ko na Foshan Middle School. Au lai veiqaravi kina na noqu veitauri na oral English vei ira na Form 5, Form 6, ena koronivuli mai China. Au tiko mai China na 2016, laki tekivu na 2017, sa ofataki tale ga ni vei au dua na cakacaka ena FNU. Au mani lesu tale mai, au mai yabaki va tale na FNU. Ka kauta mai na noqu yabaki ni cakacaka vaqasenivuli me 41 taucoko. Wili ke o China vata kei FNU. Ka cei na noqu cakacaka vaqasenivuli. Ia, na gauna au cakacaka tiko vaqasenivuli, au sa tiko tale ga na noqu vakaitavitaki au ki na so na community work, so na veiqaravi, veiqaravi na koro, veiqaravi na noqu vanua, na noqu veiqaravi ki na yasana. Au sa semati au tiko na veiqaravi ki na vanua. Na 2011 ki na 2015, au mai taura tiko ke na cakacaka na chairmanship, au chairman tiko, au chairman tiko ni na Taulevu Development Committee, na neitou komiti ni veivakatorocaketaki ni koro mai Dravualu. Au mai taura tiko ke me 5 na yabaki. Koro cei, au sa mani mai sema tale tiko ga na bose ni yasana, baleta na noqu turaga mai chairman ni bose ni yasana mai na 2015 ki na 2017, kau sa dau sema tiko, na neirau dau lako vata tiko ki na bose ni yasana, au sa semati au tiko yani ki na bose ni yasana. Totoka sara ga. Au taleitaka kina sara ga Mere, ni o sa vakamuria tiko ga na vanua sa muria tiko na nomu ratu, o sa sema tale tiko ga tu ke, niu kila ni tiko tale ga dua na itavi o rawa tale ga ni o vakaitavi tu ke, e? Totoka sara ga. Isa. O marautaka kina tale ga nomu tukuna tiko mai Mere ni 41 na yabaki, e, na nomu vakaitavi vaqasenivuli. Ia, au na veivakasukara lesu tale na nomu se vuli mai na koronivuli mai Levuka, e, Levuka District. Vata kei mai Namatiu, vata kei Richmond. Na nomu se gone yalewa lailai mai, na cava mada ma dua nomu tatadra tu ena vuku ni nomu tubu cake mai, se na dua na cakacaka o dau nanuma mo na tila na gauna o sa na qase mai ke? Vinaka. Noqu gone yalewa lailai tiko mai, mai na kalasi dua, rua, tolu, au tiko ke mai Levuka cei. E, au tiko ke mai Levuka. O yau na gauna sara ga cei au sa vakadeitaka kina au na qasenivuli. Au nanuma e dei sara tiko ga na noqu vakananuma tiko niu sa vinakata meu qasenivuli. E dua na noqu qasenivuli, e tauri au na kalasi dua, me dau kaciva tu o Teacher Seru. Au kila ni ko na kilai kia, baleta i kia mai na Tokalau. Na marama ka, ma vakawati ki na Segai. Na watina o Master Koli. Kau vakabauta o Master Koli ena vakarorogo tiko mai na gauna ka. Baleta sa kila tiko kina niu na mai cavuta na ila nei Teacher Seru. Ke o vakarorogo tiko mai Master Koli, au sa vakabula tiko yani turaga tau, au vakabula tiko yani, vinaka na bula. Na qasenivuli ka o Teacher Seru, kia e dua au taleitaka kina na ivakarau nona vakavulici au na kalasi dua. Kalasi dua, kalasi rua. E dua na marama, matata nona veivakatavulici, kau sa qai dau taleitaka kina na vuli, au dau taleitaka kina meu lako tu ga e vuli, meu dani Teacher Seru tiko. Nona vakaraitaki, nona vakavulici au na writing, na printing, da qai dau laga tiko round and round the village. Laga tiko. Ka e dau vakayacora tiko, au dau taleitaka kina na qasenivuli ka Teacher Seru. Dua tale na ere, dua tale ga e impact-taki au, ka vakavuna noqu vinakata meu qasenivuli, na turaga noqu itubutubu. Turaga noqu itubutubu, au dau marautaka kina na nona, dua na ere na nona kila tu na levu na italanoa, na veiyasai vuravura. Qai dau talanoa tiko vei keitou, talanoa vei kemi na gonevuli. Au dau sarava tiko na nona lako i cakacaka, e dua na turaga dau dina ki na nona cakacaka. Me ni dau vakalutu vuli. Au dau marautaka kina na vakamuri ke tiko, na noqu itubutubu turaga. Na ivakarau ni nona veituberi, na ivakarau ni nona veivakatavulici, kei na nona kila, na nona vosa. Sa vaka keu sa dau vinakata tiko ga ni dau matai na talanoa. Au sa vinakata tiko meu qasenivuli. Dua tale na ere tarai au se primary tiko. Na nodra dau lako yani na dauraivuli. Au nanuma tiko e dua na dauraivuli, dau lako vakalevu yani, o Jone Naisara. Na turaga ka qai yaco me minisita ni vuli ena dua na gauna. Ena gauna sa ra lako tiko kina na dauraivuli, kemi dau qoroya na nodra isulusulu, na nodra vosa, na nodra irairai, dau rairai vinaka maqosa. Ni ra dau lai tu i koronivuli, me sa voli ni tu na gonevuli. Dau rogoca na vosa vavalagi, na rogorogo vinaka. Au dau taroga vei noqu tata. Tata, e so tale ga na kai valagi era dau kuli loaloa, yago loaloa. Baleta ni dau rogo vinaka na nona vosa vakavalagi na turaga ka. Rogo vinaka. Au dau, na noqu vakasama sa gole tiko ga na qasenivuli. Qai na gauna ka cei, sa vakei mami na so ni levu na cakacaka mada ga me bau vakila tu na se tubu cava na primary. Ni sa kila tu ga qasenivuli nasi, qasenivuli nasi, qasenivuli nasi. Ia au sa dei tu ga me noqu yalo. Au meu qasenivuli ga. Kei na noqu sa tubu cake tiko mai, o ira taucoko na qasenivuli era vakavulici au, tevu mai Richmond, lako cake mai BMS, qo mai lako tale i ACS, ira na qasenivuli ka ra, e levu tiko na kai valagi era vakavulici au. Sa vakei vagolea tiko ga na yaloqu, o yau, meu qasenivuli. Sa na qai dua na icei na ivakaraitaki vinaka, e? Ni kena na qasenivuli na noda bula, au mada ga au taleitaka kina na kena sa tekivu bucini sara ga mai na nomu loma, ni o se kalasi dua. Kena ibalebale sa dua dina na itavi bibi me dra tira sara ga o kedra na qasenivuli mai na sovo ni vuli, kedratou na qasenivuli mai na primary school, e? Ni sa tekivu sara ga mai cei na nodra tatadra kei na nodra gagadre na gone. Ka na nomu italanoa sa dua sara ga na ivakaraitaki vinaka. Vinaka, vinaka. Sa, o qai totoka tale na irau tukuna Meri na isulusulu, e? Na ivosavosa. Vata kei na nomu taro tale ga i cei, e? Isa, e so tale ga na tamata edra kuli loaloa, edra kila tu na vosa vavalagi. Isa, ni o se gone, lako tu nomu vakasama, e? Io, io. Sa totoka, vinaka, vinaka vakalevu na nomu veibolei, e, veibolei vei kemi. Vakauasivi keda na qasenivuli, levu sara na qasenivuli ra sema tiko mai ka. Ni bula, ni bula vinaka vei kemuni beka o ni a nona gonevuli o Mrs Nawalowalo. Sa gole tiko ena vakabula vei kemuni kece sara. Na totoka kei na bibi ni nomuni veiqaravi na turaga, marama qasenivuli, na vanua cava ga o ni vakarorogo tiko mai kina. E, o ni vakavinavinakataki ena itavi lelevu lalai o ni qarava tiko. Vinaka. Dua tale na taro tale au via taroga me baleta na nodaru nanumi Richmond. Au vakasamataka kina na madrai veilei. Rawa ni o talanoataka kina mada na nomu vuli mai Richmond kei na nomudou taubale tu i Sawana me mu gole sara ina lotu. Na yava mada mudou tila tu ena gauna Meri. Vinaka. Au mini dau tanuma rawa na vuli mai Richmond. Ma curu i bure, e dua na bula, you really have to struggle, e? Kila dau kainaki tu na the survival of the fittest, e? Ke ga sa mini rawata na ivakarau ni bula ni curu i bure, na nomu vakasaqara na kemu, kei na nomu vosota, na kana tavioka kadrala, na qa, na qa bula, na veisiga Vakarauwai me veimama tu ni siga. Ke ga e mini rawata, ena mini tale ga ni rawa ni tamata qaqa e muri. E dua na veisusu vinaka e vakayacora o Richmond. Dua na veisusu vinaka e vakayacora o Richmond. Au vakasamataka kina na veibogibogi, na cakacaka na veibogibogi, dua na aua, dua veimama na aua. Sa dau vakaraitaki vei kemi na vanua me mi qava, me qa, sa mi qai lako, lai vakarau me lako yani na vuli. Qa na bogibogi, qa na matakavi, qa na bogibogi, qa na matakavi. Na veisiga Vakarauwai sa dau tukuni vei kemi, qa bula, na kena ibalebale na veigasagasau, me sa cabe yani veicoco, me lai cakacaka tu ke, mai na bogibogi, sa kau yani katalau, katalau ga i kacei, toso na qa, me yacova na siga levu, qa na gasau, na veikacukacu, vakacacaca, na caka na teitei, sa mi qai siro sobu tu mai na koro. I koronivuli. Ia, na veisiga Vakarauwai, i me noni vakarautaki kina na koronivuli na kakana. Siga Vakarauwai, e vakarautaki kina wale ga na ikatalau. Na kemu ivakasigalevu, na kemu ivakamatakavi, ko sa na vakasaqara. Na gauna cei, mi sa dau bini i na matavura i Richmond, na qesi gawale, na tobo kauki, na kotia, na sisici, na gera, na yava ga e vidani rawa. Ke ga sa mino ni rawa ni lako i waitui me vaqarata na kena, sa na mino tale ga ni kana. So sa mino ni lako rawa i waitui, a lai voli mai na jinika, sa lako na sitoa veilei, na voli madrai, na voli jinika, me rawa kena kana, na siga levu, kei na matayavi. Niu mai dau mai tu, mai dana lesu, na veisusu, na caka mai Richmond. Veibogibogi, kemi na kana madrai beka ga na Siga Tabu, vata kei na siga Vukelulu. Na kena veibogibogi, tavioka ka drala drau ni moli, ka drala drau ni moli. Siga levu, dau caka tu vei kemi na suvu sa waicala tu. Rawa ni vodana tu beka ga e rua, e vica na yara ni jinika i vude tu i cake. Kena pateta tu na tavioka. Mataqali kakana. Ia, i mino ni dua i jiji, i mino ni dua i tuba, e marautaki tu, baleta ni kana tu ina yalo ni vosota, yalo ni vakabauta, ni mai tiko kece ina dua na inaki me rawa na vuli. Loma ni yabaki 4, na noqu yabaki 4 e Richmond, na fomu 1 me yacova na fomu 4, kena kakana, kena draki tu ni bula kece, ni vakayacora tu, me yacova ni sa bibi ko Richmond, me mai sa qai lako mai, me mai vuli i Suva. Sa dua dina na lilo lesu sa titobu sara ga, e. Vakalevu dra vakavinavinaka tiko mai ka na nomu wasea na mai talanoa kea, e tara tale ga na nodra bula, e, na bula ni bula dredre, e, na kana, na mocemoce vabaci, vane na era tukuna mai re, na lai qese ga wale, na yavu soti me tili na mua ni macawa, e. Ia, na kena na gauna kea sa vavatukana tu na dredre da na sotava na yara vinaka ena tiko mai bera. Au taleitaka kina sara ga na nomu wasea mai kea me vakadeitaka kina na nodra itavi na itubutubu, e, na bibi ni vuli. Au kila dua na ulutaga daru na veiwasei tiko ena bogi levu, na bibi ni vuli. Dua tale na taro na veisemata na italanoa kea, ena nona ma gole mai o Bulouna, neirau ma veitalanoa qai e tarai au sara ga vata kei kedra tale ga na vakarorogo tiko mai na nona tukuna ni nona ma lai vuli i Waikato, muru ma veivuke sara ga na turaga veiwatini ena kena saumi na nona icurucuru. E qai vani tale ga Meri na veitokoni vei kemuru sara ga vaveiwatini ena kena tokoni na vuli vei iratou na gone i vale. Rawa ni wasea mada ga na veivauqeti ya vata na yalo e tarai kemuruka vaveiwatini na kena tokoni na nodratou vuli na gone me muru sauma sara ga vaveiwatini na nodratou icurucuru. Vinaka, na gauna sa mai, sa toso, sa dabeca tiko na nona veitarogi me sa vavarau tiko ena Form 7. Na gauna vata tale ga cei keitou sa vakadana tiko ia na openings e rawa ni lako kei kea, baleta ke dau taura na history, se lesoni vinaka tiko vua. Keitou sa qai tovolea me keitou dana me semata na yavaso, e so na vanua, e so na era e rawa ni vulica kea, me sema tiko ki na era sa tiko rawa vua, ena nona dau taleitaki na tiko kea na history. Sa koraci, sa veidani sara, sa lako na veivolavolai vata na university mai Waikato, sa soli mai e dua na place vua. Sa qai keirau tovolea toka na scholarship ina Fijian Affairs. Keirau lako toka vakaveiwatini, na lai kerekere. Keirau sa dana tiko ni keirau kila ni rawata tiko vavinaka ke qualify ke ena kena maka, e? Rawa ke ni soli vua na, me soli na scholarship. Ia, e kila ni dau tu e so na gauna. Ia, e so e tauri, so e mino, e? Keirau sa tovolea ga sa mani rawa, keirau sa mani vosota, me keirau sa sauma. Keirau sa dana tale ga ni sa gu toka nona yalo na gone ka ni sa gadreva me laki cakava na tabana ni vuli, sa gu toka nona yalo me cakava. Keirau sa mani vosota, keirau sa mani lako lai segata na neirau Provident Fund, sa mani rawa, keirau sa mani vakauti ke sara i vuli. Ia keirau vakavinavinakataki na tiko na Kalou ni lai qarauna vakavinaka na nona vuli. Lako toka ga na neitou veitalanoa na veigauna. Ka tau toka vua na vosa, me tukuni toka vua, nanuma tiko. Sa segati nomu scholarship, e dredre, keirau sa tovolea me keirau sauma. Me kua ni maumau. Gumatua sara. Vaqaqa na vuli. Vakadeitaki ni iko tiko na nomu cakacaka vakavuli o lai qarava. Keirau vakavinavinaka, lai rawa na imatai ni yabaki. Lai lako na ikarua ni yabaki. So na gauna sa dau qiri mai. Na, au leqa vakalailai tiko ka. Na gauna cei se mino sara tale tu ga ni vinaka tu na isau. Lailai tu na sede, mino ni vinaka tu na isau. Tu tale ga e so na era me ra qaravi. Keirau sa qai dau tovolea na neirau igu me kua ga ni leqa, ni keirau lomana ni laki tiko vacei keirau mino ni vinakata. Me dua na gauna e leqa ke, me me rarawa, ka qai laki vakavuna na kena me ni rawata voli. Au sa keirau veitalanoataka vinaka cake me mino na ere vei kedatou. At least we have each other here. E? O kea ga me kua ni leqa. Keirau vakavinavinaka, lai rawa na ikarua ni yabaki, keirau sa qai tovolea tale, keirau kere scholarship tale na Fijian Affairs. Keirau vakavinavinaka vua na Kalou ni sa qai rawa, sa lai rawa sara vakavinaka, vakacavari vakavinaka na nona vuli ena ikatolu ni yabaki. Katolu ni yabaki sa cava, lai yacova na lai caka na graduation, keitou mani lako vakavuvale, keitou lai vakajinijinitaki kina, caka na graduation, keitou lesu mai, sa mai tekivu sara me sa toso tale ki na university, ka sa toso sara na cakacaka ni veiqaravi. Ka da vinaka tiko kina na noda lomavata toka na veiwatini, kei na noda qarauna me da duavata, me sa vakamadaki na vuli, me prioritize-taki na vuli. Baleta me toso na nodra gagadre na gone, me rawa na vuli ka rawa vakavinaka. Ia na gauna vata ka vuli tiko i ke, ka vei dua ni rau cauravou tale ga e tiko i Dunedin. Lako tale ga kia, ena keimami lako ena ere ni qito, sa mani lai caka tale tiko ga na vuli, lai vuli tiko. Sa lako tale tiko ga kena ilavo, ia kia, sa lai kora, sa lesu tale mai. Kora toba ga e dua na yabaki, dua i mama, sa lesu tale mai. Ia e vacei tu na noda sasaga, me tovolei me ra vuli na gone, me rawa na nodra vuli. Dina sara ga, isa, bau dua mada ga na gauna marautaki, ni mutu sa gole vakavuvale me mutu lai tiko na nona tauri vola, e. E, da qai kila na yaga ni veitokoni, e. Mai vale, sa yaga na vuli, sa mai tauri na kena koroi, sa mai tu sara tu ka, sa mai vamau e tu na nona, sa mai vakaitavi tale o Bulouna, e, na nona mai cakacaka tiko na noda vanua. Vinaka vakalevu vei kemuru ka na turaga veiwatini, ena muru ivakaraitaki vinaka vei kemuni na itubutubu kemuni vakarorogo tiko toka ena bogi vinaka ni levu. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu veiwasei mai na ulutaga cei. Ia, ka daru sa na gole atu na nomu italanoa me baleta na nomu cakacaka vaqasenivuli. Marautaka kina na nomu sa wasea mai Mere, na yava e ma tarai iko, te ma vakauqeti kemu na nomu tatadra mai ni o se gone yalewa lailai. Ia ka sa qai mai kilai na nomu gagadre ni o vinakata mo qasenivuli. Ena nomu sa lai yacova na tutu vaqasenivuli, sa lai yacova sara na level ni principal. Na yava soti mada e so na bolebole o sotava ena nomu vakaitavi tiko vaqasenivuli. E, keirau ni wasea mada ga vei keda. Vinaka vakalevu. E dua na bolebole au sotava, au noqu qasenivuli mai Vunisea, au sotava. Na noqu lako mai, au mai tiko i Lelean, au yabaki 18 na noqu qasenivuli i Lelean. Ciwa na yabaki na noqu head of department ni English language, ka qai ciwa na yabaki na noqu head of department, ka ciwa na yabaki na noqu vice principal. Au vice principal tu na dua na koronivuli, na kena roll tu na 1400, 1500. Au qasenivuli tiko kei Lelean. Ia, e vica na bolebole au na wasea tiko ga, na bolebole au dana ni tiko makawa mai. Na noqu qasenivuli mai Kadavu, au mai qasenivuli i Suva, au qasenivuli i Dilkusha, au principal i Dilkusha, au qasenivuli kei au sotava. Na noqu mai tiko i ACS, au yabaki 5 ACS, au sotava. Au tiko tale ga na noqu, au mai tiko tale ga na komiti ni vuli ni yasana. Tiko na komiti ni vuli ni yasana, yabaki 2015, 2016, keitou sikova na koronivuli, 27 na primary schools, tolu na secondary schools, na leqa ka se tiko ga. Na leqa kau vinakata meu wasea, na imatai ni bolebole au via wasea tiko. Na nodra, au na tukuna mada ga ni vavalagi, na lack of engagement ni tubutubu vata kei qasenivuli, vata kei gonevuli. Lack of engagement. Na nodra vakarawarawataki ni ra mai ni tubutubu, mera mai lako vata, mera mai tiki ni lakolako vakavuli nei gone. Me ra understand takina sara tu ga na via ra lako curuma tiko gone. Au dau dana ni levu na itubutubu, i minicha ira kora, so na itubutubu, dau ni tukuni vei ira na nodra veitokoni ena vuli, era dana tiko ga ira na kena saumi na icurucuru. Ra dana tiko ira na kena qarauni na kakana, na iyaya ni vuli. Ka levu na gauna era tanuma tiko na itubutubu na nodra tovolea mera understand takina ira tiko na luvedra. Me rawa ni ra dana tiko na veiveisau e sa yaco tiko vei ira na luvedra, e? Na nodra ivakarau, na nodra itovo, so na nodra, e so na eremami dau vakayacora, era sa vakayacora, sa vakila tiko ni sa duatani tiko mai na nodra ivakarau ni bula, sa duatani era taleitaka kina, sa duatani na vanua e tiko na nodra vakanananu, o ira mera kila tiko, baleta ni ra toso tiko na gone, na gauna e lai tao kei so na vanua, so na ere ni vuli, mera kila tiko, e so na ere takoso, so beka na distractions, so beka na ere e sa ra vakaosoosotaki tiko na nodra vakasama na gone. Sa mini rawa tiko ke ni ra kila vakavinaka na ere ni vuli e vakayacori tiko. E levu na itubutubu ni dau tukuni vei ira na nodra tovolea mera kilai ira vakavinaka na luvedra, era qai dau tukuna tiko ga, au tokona tiko na luvequ, au sauma qo, au solia qo, au vakarautaka na kena, au qarauna me tiko kece na yani vuli, e, na gauna ni veitalanoa, e, me talanoa, me rawa ni kila na yava na gagadre tiko vua na gone. Me veitalanoa, kena ikarua, e sa rawa tale ga ni na veivuke tiko na itubutubu me kila na yava e gadreva o gone me na qai cakava ena gauna mai muri, na cakacaka yava. Sa rawa ni dana tiko o gone, o tubutubu, na ivakarau ni gone, na nona ivakarau, na via re so sa lativa tiko mai na nona bula, sa rawa ni kila. Na gone ka, sa rairai na nona gagadre tiko na cakacaka ere. Ke sa na rawa ni cakava na cakacaka. Me sa tekivu introduce taki tiko na itubutubu vei ira na gone, so na cakacaka e tiko, ka rawa ni ra cakacaka ke, me rawa ni ra vakasotara vata tiko kei nodra interest na luvedra. E talei vei au niu marogoca na nona tukuna toka o Ilaitia Tamata, na nona tukuna tiko kea vei iratou na veitacini kea dau vosa. A tukuna sara toka e dua na tukana beka, na gone kei na loya. Kei na raici au kaya tiko, na itubutubu me dana tiko na luvena me sa rawa ni kila. Na gone ka kina dua na rairai na qasenivuli, na rawa ni qasenivuli se na nasi. Ia, na nona qai veituberi tiko me sa vagolea tiko na veitalanoa, na veivosaki, ina via re so, vagolei ke tiko na so na activities e rawa ni tila i vale, vagolea tiko so na mataqali era vake, me vagolea tiko na luvena, e? Kena ikarua, vadua tale, ko gone me marautaka kina tiko vakalevu na tiko i vale vata kei na itubutubu. Baleta ni ra dau veitalanoa. Ka levu na era e rabailevu, e kauta mai na itubutubu, me ra veitalanoataka kina tiko, ra ni sema tiko ki na era ni vuli. Sema na English, sema na maths, sema na via era tale so. Taroga na itubutubu, na yava au malumalumu tiko kea, na yava au mino tiko ni kila vakavinaka. Ke sa kila na itubutubu, ni mini rawa ni na veivuke ke, tu so na sa levu, so na qasenivuli e rawa ni vosa vei ira, me rawa ni ra lako mai, me ra mai veivuke. Ka e dua na bolebole levu, kau dana, ni yaco tiko na nodra vuli na luveda, na nodra mini kilai ira tiko vakavinaka na nodra, na luvedra na itubutubu, me rawa ni ra vakaitavitaki ira, me rawa ni ra lako vata tiko na luvedra, na ilakolako vakavuli, me tiki tiko ni nodra journey na gone na ilakolako. Kena ibalebale, ni taroga gone, ni dua na era e dredre vua, me sakui vei tata vata kei nana me ratou lako i vale. Me kua ni ratou na lako vei Ruka, baleta ni so na gauna na itubutubu sa baci taro, sa levu nomu taro. Au mino ni kila na isau ni taro. So na mataqali era vacei, e rawa ni off kena gone. E? Vakalevu ke ra se qai tubu cake mai kalasi tolu, kalasi va. Kece me da qarauna ke vakavinaka na level ni nodra development na gone, nodra tubu cake tiko mai, me da kila vakavinaka, me veiganiti tiko na vosa e tau vei ira na gone, me solia tiko na confidence, laveta cake na nodra self esteem, me ra marautaka kina tiko na gone ni ra kila, noqu itubutubu na noqu itokani vinaka ni vuli. Na yaco mai na gauna, sa rau na qai veikalikali tiko mai ke vakamalua, ni sa confident ko gone, me sa toso yani, ni sa rabailevu na nona kila. Ka cei dua na ere, kau kila ni dua na bolebole levu, me cova tiko mai ka, se tiko ga na bolebole ka. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai na rua na bolebole levu ka cei, lelevu sara ga Vakamacala tiko mai ka dra tokona sara tiko ga vakalevu na nomu veiwasei ni levu, kila dua na vuli levu vei kemi na itubutubu, e. Sa da bolei sara ga kei na itubutubu vei keda na vakarorogo tiko mai ni levu, me da sema vei kedra na luveda, baleta ni dra na vinakata na luveda me dra taroga dua na ere, me kua tale ni dra cudri tale tiko i tuba, te dra lai taro tale tiko dua tale na vanua, so na gauna lai taro, sa lai taro cala, sa lai saumi mai so na sau ni taro cala, sa rawa sara ga ni sa na mua tani ke, e, na nodra bula na gone. Isa, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai Meri, baleta ni o wasea sara tiko ga mai na nomu lilo, e, vaqasenivuli, e levu sara ga na qasenivuli kei na itubutubu na bogi levu dra vakajinajinataka kina na nomu veiwasei tiko na ulutaga Meri. Ia na nomu sa wasea mai Meri na bolebole, rawa ni wasea mai eso na ere vivinaka beka o sotava, kena beka, kena ila beka vayawe, any highlights ni nomu cakacaka vaqasenivuli o vinakata mo wasea vei kemi ena nomu lako wavoki tu na nomu qasenivuli ena veikoronivuli lelevu sa cavuta mai Meri, Lelean, Adi Cakobau, o Dilkusha, vata kei Vunisea. Vinaka. Vinaka, vinaka vakalevu. Au na, me vaka ga au ma sa tukuna toka, ka na cakacaka au ma se vinakata ga mai na noqu gauna ni vuli ena primary school. Na noqu bula vaqasenivuli. Au vakajinajinataka kina tu ni dau tukuni tu vaka eke na teaching is a very noble profession, e? Ia, e cakacaka dokai, au okata me cakacaka e vakalou. O yau na veivakatavulici, dua na ere au sa dau marautaka kina. Niu dau veivakatavulici, vaka ga au drama tu i loma ni classroom, era na vakajinajinataka kina na noqu gonevuli. Na noqu vaka ga au drama tu, na noqu marautaka kina na veivakatavulici. Baleta, dua na ere au dau marautaka kina niu dana, niu sa veivakatavulici, me qai kila, their eyes brighten up, e? E vaka era vakaraitaka kina mai ni ra sa kila tiko na ere au vakavulica tiko vei ira. O yau niu dau veivakatavulici, au dau vinakata sara ga me ra kila vakavinaka na gone era veivakavulici ke before I move on, ni bera niu toso, e? Kau dau marautaka kina. Ia, o yau dau bolei au tiko na noqu veivakatavulici, na vanua au veivakatavulici ke, meu tauri ira na gone ka sa dredre vua eso na qasenivuli me tauri ira. So beka na qasenivuli era mai tukuna na kalasi era sa rui dredre vei au. Baleta era tiko i loma eso na gone era sa vakatotoulu, so na gone era vakamosiulu. Eso na gone sa dredre sara ga, e dredre na nodra kila na ka. Ko yau kacei dau vinaka vei au meu biu ena mataqali kalasi vacei. Ko yau kacei e bolebole vei au. Ia niu dana ni ra toso na gonevuli, e dua na ere au dau marautaka kina. E dua na ere au dau taleitaka, e vakacegu na noqu yalo niu dana niu sa dua na ere au sa rawa niu vukei ira ke me rawa ni talave cake na nodra ivakatagedegede se na nodra kila na veiere era vakavulici tiko ke. Na ikarua ni ere au dau vakabibitaka kina na noqu veivakatavulici ena veikoronivuli, era dau kila vakavinaka tiko na gone yalewa. Na noqu dau qarauna na nodra irairai, na ikotikoti, na kena daramaki na uniform, na veiere matalala taucoko vacei, na hygiene, ka na ere au dau vakabibitaka kina. Niu vakasamataka kina tiko, i ka e dua na ere bibi me ra vukei tiko na gonevuli, me da mai vakavulici ira wale ga me ra kila me tawa na nodra vakasama, me ra kila na era vakavulici ke, ka na ere bibi. Na itovo, na ivakarau, na ivakarau ni vosa, ka na ere bibi, au dau vakabibitaka kina. Era kila vakavinaka tiko na gone au vakavulici ira. Dau veivolitaki na tiko vei au dua na luvequ na nodratou kalasi mai Lelean. Na ibinibini cauravou, na cauravou, tamani cauravou lelevu. Au sa dau vakabibitaka kina tiko vei ira. Qarauna, kua na vakatubu kumi, me qarauna na keda irairai ni da tiko veimaliwai vata kei ira gone yalewa, hygiene, na era taucoko me dau vinaka tu. Ra qai dau vakalialia tiko na gone so na gauna. So na gauna niu sa lako yani volivoli, sa ra spray taki tu na loma ni classroom. Me ra kila ni ra set tu na nodra, you know, na nodra bula, na iboi ni yago, na mataqali era vacei, e? Ka na era dau vakabibitaka kina. Vakabibitaka kina i koronivuli. Au dau vakabibitaka kina na itovo, sorry, na via vakaviti, me vaka na meke, na itovo vakaviti. Au dau qarauna me tiko na gauna me vakatavulici ke, me ra kila tiko na gone, me ra baleti ira, baleta na nodra itovo, baleta na nodra ivakarau. Me ra kila na era dau vakabibitaki. Na yava na vuna eda vakabibitaki na tiko, e so na itovo da dau vakamareqeta, na veivakarokorokotaki, na veidokadokai. Ni ra taucoko me dau qarauni me integrate-taki ena nodra, ena vei era era vulica tiko na gone koronivuli. Baleta niu kila, ka na era ena rawa ni vinaka tiko na nodra itovo na gone, vinaka tiko na nodra kilai ira, na nodra kila tiko na era e baleti ira, ni ra vakavulici, e rawarawa na nodra vulica, na nodra toboka, na era e tukuni tiko vei ira, era vakasotara vata tiko na vei era tale ga e so vacei, ke ka vakabibitaki tiko vei ira, e. Dadana vata na era sa yaco tiko na gauna ka ena veikoronivuli, sa dredre, sa dredre, sa levu na itukutuku, na veivakacacani, na era dredre era sa sotava tiko na koronivuli, na veikoronivuli, o ira na qasenivuli. Sa dredre vakalevu sara ni vakasotari vata kei na gauna cei, na gauna me se vakabibitaki na ke. Eu mada, au vakabibitaki na tiko na era ka ina koronivuli, keu veivakavulici tiko ke. Io. Isa. Dra sa levu sara beka ga na nomu gonevuli beka mai Leli, dra sa ra vakabula tiko mai ka. So sara beka ga dra dau spray-taki na nodra classroom, dra vakabula tale tiko ga mai kea. Dou bula, dou bula vinaka na gonevuli oti mai Davuilevu. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. E totoka, totoka nomuni rai lesu tiko, ni oni raica tiko na nona veivakavulici kei na veika oni sega ni guilecava rawa ena nona veiqaravi o Mrs Nawalowalo, ena nomuni tuberi cake tiko mai na gonevuli ena veikoronivuli. Au rawa ni tukuna beka ena veitalanoa na bogi nikua ni gone kalougata beka o kemuni na sotava na nona veivakavulici na noda marama vulagi ena siga vinaka nikua. Vinaka, vinaka vakalevu sara Mrs Nawalowalo. Na era mai wasea tiko vei kemuni levu, era vuli tale ga ke, e? O kedra na qasenivuli, edra sema tiko mai ka me kua wale ga ni da nanuma me dra vakatavulici ga na era ni vuli, e tiko tale na era na savasava ni uniform, na koti ni nodra ulu, na torotoro, me dra spray tiko, watewate vinaka tu, ni dra gole tu koronivuli, e totoka, totoka vakaoti na era wasea vei kemuni levu. Ia, dua tale ga na ulutaga Mere, na tarai au tale ga vakalevu na nomu tukuna mai na nomu lai cakacaka vakalailai na tabacakacaka ni vuli, e? Ena nomu lai tiko na komiti Mere na ZAT, na kena, ia, na kena sa veisau tiko na itovo vei kedra na gone. Au kila dua sara ga na bolebole levu Mere, vei kedra na qasenivuli na gone ni levu, e, na vuku ni nodra, na levu ni era sa yaco tiko koronivuli, so beka na dredre dra sotava tiko beka na qasenivuli. Au vakavinavinaka ke vei kemu na qasenivuli vakacegu ni mu lesu tale tu mu lai veivuke. Totoka sara ga. Vinaka, vinaka vakalevu sara na nomu wasea mai na ulutaga cei, e. Ia daru sa na gole sara na ulutaga ni nomu vakaitavi ena vuku ni yasana o Kadavu. Ni o wasea mai mada ena nomurau sala vata tiko vata kei nomu ratu, ena nona dau vakaitavi tiko ena vuku ni veiqaravi ena yasana o Kadavu. Rawa ni o wasea mada mai na itekitekivu ni nomu sa tekivu sema yatu ena bose ni yasana o Kadavu. Na vakalevu. Au vakacegu mai na 2014, na 2015 sa mai chairman ni bose ni yasana na neitou ratu. Au lako na bose ni yasana ena 2015, keirau sota vata kei turaga Roko. Dua na turaga ni Ra, isa sa mai vakacegu na turaga ni Ra, ma Roko Tui Kadavu tiko e rawa ni Vunisa. Ka sa mani kerei au, da rawa niu sa lai lewe ni komiti ni vuli ni yasana. Ni sa mino tiko na education officer dau tiko mai Kadavu. Ka sa mani kerea da rawa niu lewe ni komiti ni vuli me rawa ni vidani na yava e rawa ni vakayacori me laveta cake, me caka mada e dua na vakadidike me baleta na vuli, na rawa ka vakavuli ena secondary e tolu, vata kei na primary schools 27, me caka dua na vakadidike me rawa ni biu vei iratou na turaga ni vanua kei na bose ni yasana, e so na vakatutu ni so na ere me vakayacori me rawa ni laveta cake na vuli. Au sa mani vakaio, au sa mani mai lewe ni vuli, ni komiti ni vuli ni yasana. Na yabaki tale ga cei 2015, sa rau mani kerea au kea na marama, na isoqosoqo vakamarama na veimadataki tiko, da ka rawa niu sa curu yani, baleta niu sa cegu mai, meu cegu yani, meu laki veivuke vei iratou na soqosoqo vakamarama, ena kena tovolei me caka, me volai vakarautaki na strategic plan, na ituvatuva ni veiqaravi ni 2016 ki na 2018. Au sa mani vakaio tale ga vei iratou na marama, au sa tukuna niu sa na curu yani, meu na laki vakaitavi vei iratou. Na noqu, au sa na biuta mada na komiti ni vuli, au sa na qara gole mada na era ni soqosoqo vakamarama. Au sa curu yani, sa keitou lai vakarautaka kina na kena ituvatuva na strategic plan. Sa mai caka kora tu, sa tekivu me vakayagataki tiko, sa mai veivuke tale ga vei iratou na marama, na imadamada ni Viti kina, na kena vakamatatataki na vei-RSO e toka, na ituvatuva. Me vakamatatataki tiko vei iratou, me rawa ni ratou kila na kena ilakolako, na kena cakacaka, na ituvatuva, na kena inaki. Sa qai mai vakamacalataki vei iratou me sa rawa ni toso na kena implementtaki ena 2016. Ni bera tiko ni qai ratou implementtaki na marama, au sa lako i China. Au lako i China, au lai veivakatavulici, kau sereki tale mai ena vula o Julai. Julai ki na Okosita, au mai tiko tale i Viti. Noqu tiko i Viti kai cei, au sema tale mai vei iratou ni soqosoqo marama, me keitou mai toso vata tiko ena kena vakamatatataki tiko, qaravi tiko eso na vuli, me rawa ni vukei ira tiko, me matau tiko vei iratou na marama, na nodratou kila tiko na yava so e dodonu me ratou cakava, ena vuku ni kena implementtaki tiko na ituvatuva. Keitou sa mai cakacaka vata tiko, sa kora cei, au sa mai, ratou mai kerei au tale ga na marama meu sa madataki na komiti ni veivakatorocaketaki ni soqosoqo vakamarama o Kadavu. Kau madataki na tiko na komiti me yacova tiko mai ka na noqu tiko ena soqosoqo ni veivaka, na kena komiti ni veivakatorocaketaki. Veiyabaki ni caka na bose ni yasana, keitou na lai vakaitavi tiko me keitou vakaraitaki tiko vei iratou na turaga na yava sa vakayacora tiko na komiti ni marama. Kora cei sa mani caka na bose vakayabaki ni soqosoqo vakamarama, sa ra vinakata me sa tara e dua na vale. Sa ra vinakata me tara e dua na vale me nodra vale na isoqosoqo vakamarama ni Kadavu e Suva. Me dau qaravi kena vuli, me dau qaravi ira na marama, ka dau maroroi kena cakacaka ni liga ni ra lako mai na marama mai Kadavu, me kua ni ra mai veituyaki tu, me maroroi, maroroi vata kei na iyaya ni veiqaravi. Rau nanuma tale ga na marama, baleta ni rau dau veiqaravi vakalevu vei ira na luvei Kadavu ni ra lako mai, era qaravi nodra mai qito, era qaravi ni ra lako mai vakavuli. E dau ra vakaloloma ni dau mini dua na vanua, rawa ni ra mai so na gauna e dau dredre na veivakaicilitaki. Vakalevu ke ra lako mai na qito, na koronivuli taucoko era na vaqarata na vanua me ra vakaicilitaki ke. Sa ra nanuma na marama, e dua tale ga na vanua e rawa ni ra mai vakaicilitaki ke, ra maroroi na luvei Kadavu. Ka rau nanuma tale ga na marama me dau vakayacori kena lotu ni yasana, me sa kua ni veitosoyaki tu na lotu ni yasana, veivalenilotu. Ni sa yabaki 41 na kena vakayacori tu na lotu ni yasana, sa rau kaya na marama, a da tu solia tale ga me rawa ni vakayacori tiko na lotu ni yasana. E rabailevu na nona iga na marama. Rabailevu na nona iga, na vu ni nona via tara na vale. Sa mani, ni rau sa dau vakacuru ilavo tu na marama, tu nodrau ilavo maroroi. Sa na qai nanuma me rau sa kumuni ilavo. Rau kumuni ilavo na marama na 2019. Rau bau mai rawataki e 140,000. Na nodrau nanuma me rawa e 310, se ra ni ra rawa ni mamino ni ra soli taucoko na veitikina. Ka sa mai rawa toka ga na 140,000, ka ra tuvatuva tale tiko me ra soli na 2022 na yabaki ka tu mai. Ia ena vuku ni kena sa mai yaco na COVID-19, sa mai keitou sa vakadeitaki kina, sa keitou vakaraitaki tale na bose ni yasana. Sa na mino mada ni caka na ikarua ni soli, sa na wacaki ga vakamalua me ra vakacavara tiko mai na nodra soli, ke mamino ni ra mai vakacavara rawa na 2019. Keitou kila ni sa gauna dredre, keitou kila ni gauna dredre. Sa soli tu vei ira na marama na galala, soli tu vei ira na marama, ke sa rawa ni na lako tiko mai vakamalua, vinaka. Ia na gauna ka, seri marau mo vakaraitaki kina ni keitou sa dana e dua na qele, sa vakarau me keitou sa na cakacakataki kina yani, me sa tekivu toso. Neirau vinakata meu vakaraitaka kina tiko, Doctor T, na marama, na rabailevu ni nona rai, e dau mino qi qo na rai ni marama. E mino ni dani ke tiko ga, mino ni mi dana tiko ga na era ibaleti kemi. Mi dana tiko na era ibaleti ira na luveda ni ra dau lako mai. Mi dana tiko na era ibaleta, na era raraba e dau vakaitavi kina na marama, na lotu, na vanua, na era ni yasana. Dua na era na levu ni yaya ni kana, na yaya e sa volia tu na marama me dau vakayagataki kina. So na gauna ni sa dau tukuni mai, sa ra lako mai na gone vuli, era laki vakaicili na koronivuli mai Nabua. Me sa canuma yani na iyaya ni vakariri, na iyaya ni kakana, sa canu i Nabua. Me lai waca kina ira na gone ni ra sa lako mai, me lai vakarautaki na kedra, me bau caka na kedra iwawa ni ra sa yaco mai. I vacei tu na era cakava na marama. Ka gutu kina na marama me bau tara e dua na vale me rawa ni qarava na vei ira taucoko ka, e. Ke ka kena project, kena imadamada tiko, ka me sa qarava tiko kina na marama. Mino ni se ke wale ga ka cei, me qarava tiko na vuli, dua na vuli levu, na capacity building, empowerment, qarai vei ira na marama, caka na 2016, lai caka na kena ikarua i Kadavu, ena va na centers mai Kadavu. Keitou cakacaka ke vata kei iratou na Commissioner Central, sorry, Commissioner Eastern, ratou valenivolavola. Sa qai keitou cakacaka vata na kena lai qaravi na vuli. Na vuli ga qai lai vakayacori i Kadavu, sa mini baleta ga na marama. Sa ra curu mai na nasi ni koro, curu mai na turaga ni koro. Ena vei ira taucoko e gadrevi me ra kila me rawa ni laveta cake na bula ni veiqaravi ena vanua ko Kadavu, na loma ni koro, na loma ni tikina, na loma ni noda itikotiko, lai qaravi ke na kena vuli. Ka vakaitavi tiko vakalevu na isoqosoqo vakamarama. Ka yaga tiko na kena mai caka na ituvatuva ni marama me rawa ni matata tiko me ra ivakayacora me baleta na tubu ni marama, na tubu ni veiqaravi ni marama ena loma ni koro, ena loma ni tikina, kei na loma ni yasana. Sa totoka, totoka vinaka. Vinaka vakalevu sara na nomu veibulei vei kemi ena siga vinaka ni levu. Au kila ni levu sara tiko vei keda na marama ni Kadavu. Levu tale tiko ga vei keda ka da sema tiko mai na veiyasai vuravura. Mutubula vinaka na marama mai Australia, mai Amerika, mai na Tokalau e Loma, vei kemuni tale ga na sema tiko mai Europe, mai Igiladi. Au kila ni na rogo taudonu tiko yatu na vakamacala sa tili tiko. Au kila ni na tiko tale ga na gagadre vei kemuni na tu yatu i valagi, kevaka ni mutu kaci mai na marama mai vanua, me kemuni na veitokoni yatu ena nomutu gagadre. Dua tale na ero na vinakata mo wasea mai kevaka ni me kemuni veitaratara yatu vei kemutou na marama ena soqosoqo vakamarama ni yasana o Kadavu, kevaka kemuni via veitaratara yatu ena vuku ni veivuke vakailavo. Vinaka, au nanuma ni se keitou sa era tale tiko ga na marama me kora me keitou dolava e dua na neitou page, e? Na page na noda vatavata ni veitaratara tiko me rawa ni keitou na bau vakaraitaki tiko na marama. Vei kemu na noda mu sa tu mai na veiyasai vuravura, mu na via kila na itukutuku ni era baleta na project ni marama, na kena inaki, me rawa ni keitou biuta yani ke, me rawa ni mu na qai veitaratara tiko mai, ena yava e rawa ni mu na solia mai, na sa levu yava e rawa ni mu na veivuke mai ke. Ia kevaka e mino, sa na rairai, sa tiko beka ga na noqu, au sa na biuta beka ga na noqu talevoni kei na noqu email beka. Donu, donu. Noqu email na salotenawalowalo1@gmail.com. Ka cei na noqu email, e, salotenawalowalo1@gmail.com. Vata kei na talevoni ga na 9445491. Io. Ka cei beka ga na rawa niu na, io. Rawa ni ra na veitaratara mai ke, e? Ni bera ni keitou na qai dana na komiti na kena tovolei me biu e dua na era baleta na project ni marama ni Kadavu, e? Sa donu vinaka, donu vinaka. E totoka sara ga na lilo, e, yawa, mu sa dana na marama, me dua sara ga na vale, Me biu sara ga vakatabakidua vei kedra na gole mai vanua. Dina sara ga na erau tukuna, e levu na gauna dra mai vaqisi cili tu. Dua na dredre, na vaqiqisi qai lako vata na kena isau tale ga, na vanua dra dui veigoleyaki ke, vei kedra tale ga na veiqaravi, marautaki kina sara ga na nomu ituvatuva na marama ena vuku ni kena sagai, segati me dua na vale. O, sa totoka sara ga, vinaka, vinaka vakalevu na nomu tulilo na marama ena vuku ni sasaga e sa tiko. Vakavinavinaka tale ga na nomu veiqaravi tale ga ena nomu tu komiti ni koro. Ma tekivu vakanava tale mada ga na nomu lai veiqaravi ena nomu veiqaravi ena nomu tu koro mai Dravualu, qasenivuli Vacegu. Vinaka, na 2011, au sa qasenivuli tiko i Sawani. 2011, sa qai tukuni mai vei keitou na gone ni Dravualu ni na laki vakayacori i Dravualu na bose vakayabaki ni wasewase ko Kadavu. Sa na toki me sa na lai qaravi i Dravualu ena vuku ni tikina o Naceva, sa na laki vakayacori ke mai neitou koro na bose vakayabaki, e. Ni dau vakayacori tu ga i Tavuki, dau mina so ni veitokiyaki, ia au kila ni dua na gauna sa ma sa toki kei na Bukelevu, sa mani nanumi me lai caka. Keitou sa mani vakavakarau na gone. E vica na gone keitou sa bau cakacaka toka, sa ke ratou mani kacivi keitou mai na turaga me keitou tovolea me keitou vakadavora na VRSO, na logistics, na VRSO ena gadrevi, na era me voli, me vakarautaki, me rawa ni lai qaravi ke na bose. Ka qai mani mino ni caka na bose vakayabaki. Au sa mino ni taura rawa na yava ma yaco. Au kila na era ni politiki beka ma lako tiko, sa mani vakadaroi ke na bose vakayabaki, na bose ni lotu ma dodonu me caka. Sa mani daro. Sa rau mani kerea na turaga me keitou sa tiko ga na komiti, me keitou sa, me sa duri, me sa tiko komiti ni veivakatorocaketaki ni koro. Sa keitou mani dabe na gone, rau sa mani digitaki ni au meu sa tiko i madamada ni komiti. Meu sa tiko kena chairman. Tiko rau Master Leoni mai Chavani. Rau tiko tale kei rua tale na neitou taci keitou, dua o Adali. Tiko tale ga ko Vuate, tiko tale e vica na marama, dua na qasenivuli vakacegu sa tiko mai Amerika. Keitou lewe vica na gone keitou sa curu mai, keitou sa mai tiko. Davo me keitou sa mai tiko komiti ni veivakatorocaketaki. Na loma ni lima na yabaki ka, na loma ni lima na yabaki tale ga na nona kumuni ilavo tiko, tovolei tiko na saliva eso me kumuni kena ilavo me baleta na veivakatorocaketaki ni neitou koro. Na veivakatorocaketaki sa tekivu tiko mai kena caka na, ni dau caka, wasewasei na ilavo, lako na ere baleta na lotu, lako na ere baleta na marama, lako na ere baleta na koronivuli, lako na ere baleta na nodra iokaoka na turaga ni vanua me vukei Ruka. Sa qai dau keitou dana na cakacaka ni koro me caka. Caka na baniua, vosota, miniti e baniua, na sa levu na footpath. Baleta ni dau ua levu na vanua sa tekivu me dromu yani na loma ni koro. Caka na footpath. Koro cei, keitou lai vakavinakataki kina na neitou vale ni vanua. Na vale ni vanua, vakavinakataki. Koro cei lai vakavinakataki na vale ni lotu. Caka na vale ni lotu me vakavinakataki, so na vanua sa leqa, boro vakavinaka. Na vei ira taucoko, lako vata tiko, lako vata tale tiko ga na neitou vakatubu ilavo tiko na unit trust. Koro cei sa qai mai vo toka e dua na project ni keitou qarava yani, na bata na wai. Na wai dau leqa mai na koro, na ivakasua ni wai. Keitou segata tale ga na ere baleta na wai, na nodra lako yani i Suva me lai caka, o ira na kena dau ni qarava na wai, e? O ira dau lako yani me ra laki qarava. Keitou sauma na nodra ilakolako, na ere taucoko e baleta me rawa ni vinaka ke nodra tiko ena koro. Ni so na ere i caka ena koro, so na soqo, so na ere vinakati mai, keitou qarauna yani na komiti me rawa ni laki qaravi ka qaravi vakavinaka. Na gauna ka sa tubu sara na ilavo ni tale ga sa tiko rawa ina unit trust, ka vaka tale ga ke na nodru sa vakarau tiko beka na komiti ka, au sa mini mai tiko na komiti na noqu sa lako i China. Ia au sa kila na komiti na gauna ka sa ruiga tiko na kena tovolei me vakacakacakataki yani na bani ua, vaka tale ga kei na kena tara e dua na resource center me baleti ira na gone, na resource center. Na vanua cei sa keitou toka? Au ma lima ga na yabaki mai na 2011 kei na 2016, 11 kei na 15. Ko ra ga au sa mani lako i China ena 2016. Na veiyabaki, e tekivu na yabaki, ena veiyabaki, na loma ni noqu lima na yabaki, ena caka tiko na bose vakoro me tuvani na ituvatuva, matata na vei na vakayacori, na veivakatorocaketaki, ra dabe na turaga, ra dabe na marama, ka keitou dau tiko na komiti, ka dau tiko me vakamacalataki vei ira na era vakayacori. Yaco na bose mai Suva, lai caka mai vanua, ni caka tiko na loma ni lima na yabaki, o yau lako tiko i Kadavu meu tiko ena vuku ni veivosaki, qaravi, mai qaravi vei Ruka na turaga, na marama ra tiko i Suva, me rawa ni mai veisemati tiko me matata tiko na cakacaka ni veivakatorocaketaki kei na kena inaki. Sa vinaka, vinaka vakalevu sara na veivakauqeti levu mai wasea, vaka tale ga kei na maroroi ni lavo ena investment ena unit trust, vaka tale ga kei na nomu qai cavuta tale ga kei na resource center. Maqu veitalanoa vata kei dratou na wekadatou mai na Yatu Lau, na porokaramu na Vuli ko Lau. Bula vinaka Gina, au kila ni sema sara tiko mai China, ni hao. Ma wasea tiko Gina na nodratou sasaga tale tiko ga na yasana o Lau me biu na library ena loma ni veikoro. Talei sara vakalevu na nodratou lilo na veiwekani mai na yasana o Lau, ia ka ra sa tekivu sara ga ka ra me dravualu, e sa gadrevi me tiko na resource center. Sa vananavu sara ga, totoka vakaoti. Ia, ni se bera ga ni mai cava na nodaru veitalanoa, sa rogorogo vinaka Gina, sa au mina mada ni vinakata me mai cava na nodaru veitalanoa ni rogorogo vinaka qai matata, lelevu sara na veiwekani ra sema tiko mai ka, ena vuku ni dra veivakauqeti na nodaru veitalanoa. Me baleta tiko ga na nomu ivakasala, vakabibi vei kemuni na marama, na ulutaga ni vuli vata kei na sasaga. Dua mada na nomu ivosa ga ni vakadre vei kemuni ena bogi levu. Au kerea ke rawa mada ga ni ko vakatara meu tukuna mada ga e dua na yare baleta na vuli mai Kadavu, e? Donu vinaka. Baleta niu tiko na kena komiti, e, au tiko tale ga na komiti ni vuli. Io. Na gauna vidani kena macala ni veitarogi ena 2017, ratou qai vinakata na turaga ni vanua me laki vakaraitaki mada yani vei iratou ni sa vaka tiko na ivakatagedegede ni vuli, secondary na primary, me rawa ni matata na yava, na sa levu yava me vakayagataki ke na ilavo ni yasana ke dodonu me vagolei na vuli. Na ilavo ni yasana dau vagolei tiko na vuli, dau lako tiko vei ira na gone era tiko na tertiary institutions, e? E dau lako tiko vei ira ra qai dau lai wasewase. Ra dua na drau vakacaca beka, se ra kalougata sara sa bau 200, se vakei Mino ni lailai ka ra sa ya rairai 70 beka ga. Me wasewasei vei ira na gone na ilavo, na ilavo vei ira na tiko na tertiary institutions. Ia na gauna keitou sikova ke, au sikova na veika, au butuka e 27 na primary schools kei na tolu na secondary schools. Veitalanoa vata kei ira na imadamada ni koronivuli, veitalanoa vata kei ira na lewe ni komiti me kilai na yava na leqa baleta ni mai na so ni rairai vinaka tiko na irairai ni veitarogi. Na gauna sa keitou laki, sa qai lai dana na leqa, na leqa levu e tu ka Mino tu ni kilai, ka Mino tu ni kau cake mai me mai kilai ena butu rara ni bose ni yasana me ra kila tiko na yava e yaco tiko, e? Io, sa na veitalanoa ka sa qai lai kau cake mai, sa qai mai veidani na rai leqa, na lailai ni resources, na leqa e tiko, mini veiraurau. Na gauna sa mai vinakati ke me ra sa vakayagataki kina na qasenivuli na computer, na internet, na kena vakau tiko mai Suva na itukutuku me baleta na era ivakayacori tiko na returns ni koronivuli. E levu na koronivuli me ra mada ni access taki na rawa tu na internet. Ka ra qai dau tukuna na qasenivuli, ira sa qai dau sakui baravi me ra tovolea e dua na vanua me rawa ni ra, me ra internet rawa, me ra vakayagataki kina. So e lako e so na kena dela na ulunivanua. So e so mai Jinicavu me lako i Vunisea, me lai caka, me vakayagataki kina i Vunisea ni bera ni qai suka. Na dredre, da rogoca vei ira na qasenivuli ni sa dredre ena vuku ni lailai na era tu vei ira. Mino na computer, bau so mada na laptop me na tiko vei ira, e dredre. Lailai na nodra veitosoyaki, na resources vakayagataki, na content ni vuli ra tukuna ni sa rui, so na gauna sa vakei ira, nodra ivakatagedegede na gone e tiko i ra, ka sa rui dredre na via ra dau ni vakavulici ka minu ni rawa ni ra veivakavulici vakavinaka. Na vale ni qasenivuli mini veiraurau. Sa vakavuna me lailai tu na qasenivuli ka minu ni taucoko na iwiliwili e dodonu me tiko. Ia, na noda matanitu, sa da kila ni sa na tu ga na era e rawa ni cakava. Solia tale tu ga na matanitu na veivuke e rawa ni solia. Na gauna sa qai kau yani ke vei iratou na komiti, vei iratou na yasana, sa qai lai veidani, sa qai kilai ni sa dodonu me sa vakayagataki mada na ilavo me lako ki na veikoronivuli, me vakayagataki na vei era sara ga e tara na nodra vuli. Na nodra wili vola. E levu na non-readers era tu na noda primary school. E mino ga ni tiko na primary school, sa ra lako cake mai na secondary school. Sa ra tara tale tiko ga mai na tertiary institution, sa tekivu vakilai na gone era mini wili vola rawa. Na volavola e leqa. E sa ra vakaraitaki na tiko na qasenivuli, ka na era sa leqa. Na library, mino ni vakaiyayataki vakavinaka. Keitou sa qai kauta mai ena yabaki ka tarava, sa mani veisautaki me sa kua mada ni lako vei ira na gone era sa tiko rawa na tertiary institution, me vakavinakataki mada mai ra, me rawa ke ni mai rairai vinaka i cake, me rawa ni ra bau vinaka cake na nodra rawa ka, me ra qai lako mai na gone mai na primary, mai na kalasi ono se mai na kalasi walu, me ra vakania na secondary school, ka ra bau lako na secondary school ena maka vinaka, me rawa ni ra laki sema ka toso vakavinaka na secondary school, ka ra toso ka ra bau rawata na ivakatagedegede ni vuli vinaka ena form 6 kei na form 7. Na gauna ka sa tiko na national toppers vata kei na TELS. Ia sa tiko na maka me ra na yacova. Ia na gauna keitou lako i Kadavu me keitou veisiko na secondary school, au kila e se qai rairai tolu beka na gone, tolu ki na va na gone era yacova na ivakatagedegede me rawa ke ni ra qai kerekere na TELS. So ga rawata, sorry, ki na national toppers. Na TELS sa ra bau lelevu era curu mai, e levu ga e lutu era mini yacova. Ke kau rogoca ni sa toso cake na TELS sa 250. Na ke dua sa toso ki na 320. Na TELS sa 280. Kena ibalebale sa na gadrevi me vakavinakataki mai na yavu mai ra, vakavinakataki cake na nodra rawa ka. Na gauna keitou veisiko kei na veikoronivuli, na leqa au maka e tiko, na leqa ni tubutubu kei na leqa ni komiti, na nodra mini kilai ira vakavinaka na luvedra, na nodra itovo na gone, levu na gauna ra mini cakava tu nodra homework, ni ra dau lako na qasenivuli na koro, na gone ra kaikaila tu loma ni koro, sa vakaraitaki tu ni ra mini ni tu me ra cakava na nodra homework, me ra tiko na itubutubu me ra dani ira. Lack of parental engagement kei na nodra toso vata tiko ira na luvedra me ra qarauni ira. Sa levu na leqa tara na luveda ena vei primary schools, na sa lako ena marijuana, na ceru glue, na nodra, na sara yaloyalo, na vakayagataki ni talevoni. Ni ra qai dau lai tiko loma ni valevuli, era qai dau vakayacora tiko eso na itovo. Sa vakaraitaki tiko na nodra vakasama, sa minu ni tiko na vuli, sa duatani na vanua e tiko ya na ivakarau era vakayacora, e. Na leqa taucoko ka e veidani. Minu wale ga ni se primary schools mai Kadavu. Na noqu mai tiko na Nazak, kau curuma na veikoronivuli eso tiko na yasayasa vakatailevu, na vanua vakanaitasiri, ena loma i Suva, na loma i Nausori. Tautauvata na leqa sa tarai ira tiko na luveda. Ka sa tautauvata sara tiko ga na vei era sa yaco tiko, ka sa affect-taki tiko vakalevu na nodra vuli na luveda, e. Kece au via kauta ga mai ke na veisiko ena komiti ni vuli, ka sa mani keitou qai biuta na neitou vakatutu ki na yasana me yalovinaka, loma ni lima na yabaki mai na 2016 ki na 2020, me sa vagolei tiko mada ki na veikoronivuli me rawa ke ni vakavinakataki na iyaya ni koronivuli, na resources me ra vakayagataki na gonevuli, me ra me tara na nodra learning, teaching and learning. Me rawa ni laveta cake, me rawa ke ni ra tosotaki na nodra ivakatagedegede, ka rawa ni ra bau yacova yani na ivakatagedegede, me rawa ke ni ra kerea na scholarship, ka rawa ni ra curu yani ina veikoronivuli lelevu. Baleta kevaka kei Mino, curu mai na bose ni yasana, na levu ni gone ni Kadavu era sa biu vuli dole, na gonevuli ni Kadavu era sa tu wale tu ga, era sa veimurimuri, so sa ra vinakata me ra teitei, era sa mini veivuli, era sa vinakata ga me ra sa tu ena koro. Ka na leqa ni mai yaco ni ra mino ni qarauni E yavutaki vakavinaka na ere baleta na vuli. Kau vakabauta ka sa ivakasala vinaka tale ga me lako yani ki vei ira na itubutubu, vakalevu vei ira na itubutubu ena nodra qarauni na gone vuli ena vuku ni vuli. Ia na gauna dredre eda sa mai tiko ke ka, levu na gone sa tiko i vale. Era sa tiko ga i vale na gone. Keirau veivosaki tiko vata i turaga Roko, na turaga Roko mai Kadavu. Tukuna mai o turaga Roko vei au, qasenivuli vakacegu, o ira gone i Kadavu ra tu qo sa tu sara ga. O ira na qasenivuli era sa tu mai Suva, ni ra lako yani Suva sa ra lai lockdown tu. Ko na worksheets ka tukuni tiko me kau mai, e sega na worksheets. Sa ra tu sara ga. Na qai vakasamataka kina na loma ni va na vula me ra sa tu ga i vale. Kalougata ke ra veituberi tiko na itubutubu, me ra qasenivuli tiko na itubutubu, me ra talatala, me ra counsellor, me ra qaravi ira tiko na gone i vale, me rawa mada ga ni ra vakayagataki tiko na nodra gauna, me ra cakacakataki tiko na nodra vakasama, na via raici tu so ra ni cakava, me ra wilika tu na newspaper, na vesu ra ni tu, me ra cakava, me rawa ni ra vukei tiko kina na luveda. Kila Tarisi, sa levu na noqu vosa, vosoti au. Sa rogorogo vinaka sara ga. Au sa bolea mada ga me toso tale me 2 na aua. E, sa rogorogo vinaka baleta ni o vakamacalataka kina sara ga na uto ni ere sara ga e tara sara tiko ga na nodu yasana. Ka ra sara ga na vuna e tekivutaki kina ke na program ke, me da gole mai na veiyasana taucoko i Viti, me da gole mai so na ulutaga bibi vani ke, ni levu na gauna vani da dau, da madua beka te da retova kina me da talanoataka kina na ere dina e yaco tiko, e? Ia, au marautaka kina ni na nomu itutu va principal, va qasenivuli, na nomu bula taucoko, au sa mai qasenivuli vakacegu tiko ka, kemuni na doka, kemuni na rogoca na ere o Tila. Mino tale ni o wilika dua na ivola te o butuka sara ga na 27 na primary schools kei na tolu na secondary school ena yasana o Kadavu. Sa dua dina na cakacaka vaitamera o Tila. Ena nomu lai tara sara ga na mawe ni vako, e, na kena itukutukuni beka. Isa. Au mada ga au via tukuna tale ga, qasenivuli vakacegu ni au bau dua tale ga vei kedra na gone, au bau taura dua na sede mai na yasana o Kadavu. Vinaka, vinaka. Au vakasamataka kina sara na gauna sa kemi kacivi ke me kemi lako atu na Orange Lounge, USP. Sa tukuni mai vei kemuni taucoko na gone ni Kadavu me kemi lako atu. Kemi sa qai dabe, sa dratou qai gole mai na, dratou na mata mai na valenivolavola ni yasana. Dua na ere noqu mini tanuma rawa na siga miri. Dua na ere ni marau. Ni keimami kila tu, e, ni bola rawa ni tu mada ga e dua beka ga na saqa moli, te rua na saqa moli, kalougata ke tolu sara. Ia, na kena sa qai mai soli mai ni lavo meri. Dua na ere na noqu marau tu, au tukutuku sara i vale vei drau na qase, au tukuna, isa, keimami marau sa, dua noqu waqa ni vola e so e soli mai vei au. Au mada ga au na veimusui kemi tiko na gone ni Kadavu. Kemi bau mai kila na yaga ni ilavo e solia mai na yasana vei kemi. Au mai wasea tiko vei Lavo i vale. Dua na gauna mera au tukuna sara, isa, au vakasamataka kina dua na gauna ma sa kemi kacivi mai me soli ni sede. Tukuna sara o kea, mini macala keitou na gone ni Namosi, ma soli tale ga ni tu sede te mini. Au tukuna sara va, kemu mini dodonu me soli, ma sa levu tu na mutu ilavo. Dina sara, dina sara. Ia, baleta kemi soko wasa mai na veidredre toka ni ilavo me soli ni miso ni waqa, e? Ia. Isa, vinaka, vinaka vakalevu sara. Na gauna tale ga ke au via vakavinavinaka vei dua na marama o Fiona Luth, marama ni Melbourne. Au kila ni mu sa na rogoca tiko beka na nona porokaramu na Fiji Book Drive. Right, ia, au sa rogoca, ia. Ia, isa. Au dau vakavinavinakataka kina tiko vua na nona dau veitokoni tiko mai vei kedra na qasenivuli mai Kadavu. Kei dua na gauna keirau ma veitalanoa, ma tukuna ke vei au, te Tarisi, e sega tale ni dua na vanua i Viti au via veivuke kina, au via veivuke ga i Kadavu. Sa vinaka, vinaka. Io, ka sa qai rogoca tiko ni sa tara na Viti taucoko na nona veivuke mai na marama ka. Io, tiko sara mai Melbourne, a dau kerekere tiko mai ke via mo veitara na veiwekani na veiyasai vuravura, kevaka ni so me dra via cau yatu, dau tukuni kea. Kemu ya 5 na ga na dola, ya 10 na dola me veivuke na kena saumi ga na container, e? Na sau ni vola ni saumi, na kena dau saumi ga na container mai Melbourne i Viti, dau via taratara sara tiko beka ga na 9000, te 10,000 na na sau ni container, ia. Ia sa marau mada ga ni sa tara na Viti taucoko na nona sasaga na marama ke. Tukuni ke ni nona tatadra ke me tarai Viti taucoko e 80,000 na ivola, na kati ni vola, vani vei au ia, ena veikoronivuli ena veiyabaki. Ke balebale tukuni ke me 80 na koronivuli me a 1,000 na kati ni vola. Vani tiko mai na nona calculation ni. O kila na vula vica ga sa koraka, sa dola na container mai Suva, kila na sa gole tu na qasenivuli o dua vei kedratou Bereta, Waqa mai Lau, na marama ni Wailevu, Ravitaki, ra sa lako yatu na qasenivuli mai na sova ni vuli, e? Me dra lai kauta mai na nodra kati ni vola. Lako na yasana o Lomaiviti. Io, sa veivuke levu sara. Sa dua na yara vinaka baleta na sa leqa vakalevu sara ga na wili vola, e? A ra baita na gone na wili vola, sa ra mino ni vinakata. Kila sa gadrevi sara ga na kena vakavaqarati na sa levu, me ra taleitaki na kena wili vola, e? Sa. Au taleitaki sara ga na nomu lilo mai Meri me dra vakaitavi sara ga na itubutubu, e? Me dra dabe sara ga i vale, dra wili vola vata, lako vata na lagasere, qai lako vata na itukuni, e? Lako vata na itukuni, donu, ia. Kila, it'll make a lot of difference ni dabe na itubutubu. Ni dabe na itubutubu me kilai luvena vakavinaka, e? Kece au tukuna tiko, they should be part of the journey. Part of the journey ni nona toso na gone. Ni gauna e vakila kina na gone ni mino ni kila e dua na ere, ni tagi, mino so ni vinakata. Me confident na gone me lako vei tamana se o tinana. Me kua ni reto, e? Gauna cei sa na qai develop ke e dua na yalo ni sa ra na qai veidregati. Sa na mino ke ni vinakati na gone me lako i tuba, me vakasaqaqara i tuba. Na nona best friend, number one teacher, e tiko i vale. Sa dina taucoko. Dina taucoko, au vakadinadinatakina. Au vakananuma lesu tale na noqu nau, a mavuli tale ga mai Richmond. Au dau vakasamataka dua na gauna Meri, maqu talanoatakina ni rau mai veitalanoa kei qasenivuli vakacegu o Litiana Rokowati Vakasilimi, e? Ma wasea tale tiko ga kina na marama ni Wailevu tale ga o Ravitaki. Qai me wasea tiko ga kina na dredre tale ga ma sotava na nona malai qasenivuli atu i Kadavu. Ia au via vakananuma lesu tale na bula nei nana i vale. Au dau vakasamataka kina, dau dua na ere mada ga au dau mini tanuma rawa tiko au na nona dau mada ga Meri na dau vakatoka ti. Na matayavi ni keitou suku mai na vuli. Dau lako, vani mada ga e mino na bisikete, te mino na parilete, me babakau, te yava i tilo nana. Dau ga na ere dau vakasamataka kina me dau dabe toka me waraki ni keitou ni keitou suku mai. Lako mai sa na mini dra ni mino. E na keitou na yadua na bilo ti, e na dau mada ga na ere nona taro. Vana mada na siga ni levu. Na yavu vuli. E dau na taro Meri, au mini mada ni dau tanuma na gauna Meri. Isa. Ia, kila me dra dau taro na itubutubu, e vei kemi na gone da na kila, e? Io, nana e via kila kina e vanava noqu siga, dua beka na gauna keirau veivalu beka levu, dua beka na ere au marautakina, lesoni yavu au taletakina, lesoni yavu au mini taletakina. Baleta ni levu vei keda, eda dau kila tu so na lesoni da mini taletakina, so na lesoni au marautakina. Ia na itubutubu e bibi me kila, e? Qori. Isa. Dina sara ga, isa, vinaka vakalevu na nomu veivosaki sara ga vakadodonu ena siga ni levu. Levu sara ga na itubutubu ra vakarorogo tiko mai kea. Au kila ni dua na veibolei vei keda na itubutubu. Sa kerei sara ga vei kemuni na itubutubu ni vakarorogo tiko mai na yakavi nikua. Meda dabe vata kei ira na luveda, vei kemuni na vakarorogo tiko beka mai vanua. Dina ni sa mini yaco tiko tu na worksheet vei kemu ko i na veikoronivuli mai Kadavu, sa gadrevi kemu na itubutubu. Na ivola beka dra sa vulica beka na yabaki sa kora, te na nodra ivola ma sa tiko, me dola tiko, dola tiko. Tiko beka dua na porokaramu, veibogibogii kora na katalau, dua na aua, te rua na aua, me dra tila so na nodra cakacaka, ni bera ni dra lako yatu me dra qarava tale so na itavi na soli vei kedra, me dra tila, e? Vinaka sara ga ni dratou veitaratara tiko mai kei kemu na vedratou mai vanua, e? Sa. Vinaka, vinaka vakalevu sara. Ia, mai vani ga na taro maqu tukuni mada Meri. A dua tale ere o vinakata mo wasea, o kila ni levu sara dra vakarorogo tiko mai ka, vedratou na veiwekani mai Dravualu, levu tale ga na veiwekani dratou sema tiko ka mai Tavuki. Kevaka e tiko beka eso via vakabula vei kedra, te via vakavinavinaka beka vei so, sa kena gauna kea. Vinaka. Au biuta toka na noqu note ka e rua, au vinakata meu veivakadeitaki, e veivakasalataki beka vei ira, e. Au kerea meu sa na, au sa via, au sa vakadeitaki cei na itubutubu, au sa veivakadeitaki, au sa kerekere na noda nanuma na nodra vuli na luveda ena gauna bolebole, me sa levu na noda gauna vata kei ira na luveda. Vei kemu na gonevuli, kemu na gonevuli ni Kadavu, ka mu vuli tiko i Suva na vei tertiary institutions, kemu mu tiko na vavarau tiko na vuli na veitarogi, na veitarogi ni form 6 vata kei na form 7. Kila me yacova tiko mai na gauna ka se mina tiko ni vakadeitaki na veitarogi yava, na gauna ni veitarogi, na gauna yava ena vakayacori ke. Au sa kerei kemu tiko ga me mu yalovinaka, me mu dabe vakadua, ka veisemati tiko mada ga vakavinaka i vale, veisemati tiko vakavinaka nomu koronivuli, yalovinaka, dana tale mada na nomu ituvatuva, mo kila tiko ni sa toso cake na qualifying mark ni TELS vata na national toppers, me dua na yari dredre. Yalovinaka, mo kila tiko ga sa dredre na gauna, ia vosota, mo vosota, mo vosota, ka tovolei me vakarautaki iko vakavinaka me rawa ni rawa na vuli. Au via dua tale ga noqu veivakadeitaki vei kemu na qasenivuli, ke so na qasenivuli era sega ni turaga ni marama ni Kadavu. Au sa via vakamasuti kemuni ena itavi bibi vakaqasenivuli. Meda raica vakatitobu na bibi ni itavi vakaqasenivuli, cakacaka dokai, cakacaka vakalou. Ena kena buli cake e dua na gone ena kila ka, na yalomatua, na itovo, na iwalewale ni veiwekani vinaka. Ia ena tekivu vei keda na qasenivuli. Dua na vosa a cavuta o Gandhi, "You must be the change that you wish to see." A kena ibalebale na tekivu vei keda na qasenivuli. Au ni so na qasenivuli, qasenivuli au vakabauta ni vinaka na nomu vakarau ni veivakatavulici, na irairai. Qo e dua na ka sa na mokuta na yalo ni gone, ka na bolea tiko na gone oya me na veisautaka na nona bula, me rawa ni tautauvata ena ka e raica ena nomuni bula na qasenivuli. Au sa kerei kemuni ni yalovinaka me da qarauna na noda itavi ni lomani ira na gone iTaukei, lomani ira na luveda, me ra vuli, me ra rawata na ivakatagedegede ni vuli vinaka. Au sa via vakauqeti vei kemuru na marama ni yasana o Kadavu, me da na dau ni veivuke yaga vinaka tiko ena kena veivakatorocaketaki tiko na noda dui vuvale, na vanua, kei ira na noda kawa ni mataka. Au sa kerekere tiko, mu yalovinaka na marama ni Kadavu, na veiyasai vuravura, na veiyasai Viti, kemu mamina tu ni kila na sasaga e toso tiko na marama ni Kadavu. Au sa nuitaki kina ni rawa ni mu na veisemati kei ira na nomu iliuliu ni tikina, madamada ni tikina, me rawa ni mu vakila na era ivakayacori tiko, me rawa ni da mai vodo vata ena kena sagai e dua noda vale ena vuku ni vanua o Kadavu, ena vukudra na luveda, ena vuku tale ga ni noda kawa ena veisiga mai muri. Sa vinaka, au sa vakavinavinaka tiko vei kemudou na noqu weka mai na Tawalevu, vei kemuru na turaga, marama beka na Colase, kevaka kemuru vakarorogo tiko mai, au sa vakabula tale tiko yani, kau sa na vakamoce tale tiko yani, vakavinavinaka muru sema tiko mai ka da veirogoci tiko. Ke vakarorogo tiko mai o Ponipate Rokolikutu, Doctor Ponipate Rokolikutu, kila sa tiko mai San Francisco. Au vakabula tiko yani ena siga levu nikua, congratulations na vanua sa mai yacova tiko. Au marautaka tiko that I was one of your teachers. Au a vakavulici iko, niu raica na vanua sa mai yacova, au sa marautaka sara. Vinaka vakalevu Javani, vakavinavinakataka tiko na sema tiko mai Jamani, ka na veivakayaloqaqataki tiko mai. Kei kemuni kece sara na noqu gonevuli. Noqu gonevuli ra vuli mai Lelean, gonevuli mai Dilkusha, ke so na gonevuli ni ACS era vuli ena gauna ni noqu veivakatavulici mai ACS, vinaka vakalevu. Marautaka na vanua ni sa laki yacova. Au sega ni guilecava, au mini tanuma vei kemuni na vuli mai Vunisea. Tuili Soni mai Australia, dau kaya vei au o Tuili mai Australia. Sa yaga na nomudou vasakuvi kemi na baba. Mi sa mai yacova tu kina na vanua mi sa yacova. O, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Ke vakarorogo tiko mai Tuili, sa marautaka kina tiko nomu laki toso, vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu. Sa raici i ke beka ga ceu, sa vakavinavinaka tale ga vei kemuru na turaga veiwatini. Vinaka vakalevu sara na gauna muru solia. Vinaka tale ga vakalevu na veisemati tiko mai me rawa ni da veiwaseitaki kina eso na ere me rawa ni vukei keda, e, da veisoli vakasama, me rawa ni da veivakararamataki tiko ka vukea tale tiko na noda toso ena veisiga sa tu ena noda mata. Vinaka vakalevu. Sa vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara. Na veitalanoa momona mai wasea vei kemuni levu, e vuqa ni mi noke, kemi tekivuta kina na veitalanoa levu se lala toka mai na noke mi kauta mai, ka sa mai vuqa tale na levu ni era sa mai tawa ena vuku ni veitalanoa momona. Daru mai wasea vata ena bogi ni levu. Na vavinavinaka cecekia mai vei keitou na veitamani Hawaii, vei kemuni taucoko na vakarorogo tiko tu ka ena veiyasai vuravura. Marautaki ni tiko na ivatavata kea, me vaka sa tukuna mai, e vatavata ni veiwasei, vatavata ni veivakayaloqaqataki ena vuku ni nodu yasana. Ia au marautaka kina ni o solia na nomu vakasala, o sa solia tale ga vei kedra tale ga na veivuvale era sema tale tiko ga mai na veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Sa tu na vakanuinui vinaka ni o na marautaka kina tiko na nomu, sa mai vakacegu tiko kaya na nomu itavi vaqasenivuli. Ia au kila ni o marama qasenivuli na nomu itavi ena mini cegu rawa, e? Ni levu era na gadreva mai na nomu itavi mo lai sema yatu ena yasana o Kadavu, kedra saka kemi kalougata ni o tiko na lewe ni komiti ni soqosoqo vakamarama, vata tale ga kei na veikomiti ni vuli o mai vakaitavi ke, kalougata tiko na nomu ituvatuva, o na qai nuitaka kina tu ena dua tale na gauna mai bera kevaka me keitou na kerekere tale yatu, o na vakadonuya mo gole tale mai me mai tomani tale na nodaru veitalanoa. Vinaka vakalevu sara. Vinaka vakalevu. Moce mada. Vinaka, vinaka vakalevu. Kalougata tiko, kalougata. Sa donu, vinaka, vinaka vakalevu sara Bulauna. Ia, vinaka vakalevu na loloma, na veikauwaitaki, vinaka. Isa, vinaka vakalevu sara vei kemuni taucoko na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Totoka vakaoti na veitalanoa e sa mai caka ena nona mai wasea tiko na marama qasenivuli vakacegu, Salote Nawalowalo, na marama ni Dravualu, ena tikina o Naceva, ena yasana o Kadavu, vakawati ena vuvale mai Nacolase, na koro o Tavuki, ena vuvale na Nawalowalo. Au taura na gauna oqo meu vakavinavinaka vakalevu vua ena nona solia mai na nona gauna, me mai wasea na vuqa na veika titobu sara. Lesu tale na nona vuli mai Levuka District School, vaka tale ga kina mai Richmond, na nona lai vuli tale ga na Ballantyne Memorial School. Vakabula tiko vei kemuni na vuli oti mai BMS, mai Delainavesi, ni bula, ni bula vinaka, vaka tale ga kina na nona laki vuli tale ga ena Adi Cakobau School mai Sawani. Ni bula, ni bula vinaka na vuli oti mai na Adi Cakobau School. Da marautaka ni dua vei ira na marama oqo, vuli mai na veikoronivuli kece oqo, mai Nabukelevu, mai Richmond, mai Delainavesi, mai Sawani, sa mai yaga tu ena noda vanua e Viti. Levu sara vei kemuni na sema tiko mai nikua, o ni a nona gonevuli, o ni nanuma lesu tale na veika e a cakava ena loma ni valenivuli, na veivakatavulici, vaka tale ga kina na veivakadodonutaki. Vuqa vei kemuni o ni se kila tiko ga me yacova mai na gauna oqo. Au kila o ni taka ni o ni na sema tale tiko ga mai ena vo ni siga sa tu qo e matada, ena tomani tale tiko na noda veitalanoa ena vuku ni yasana vinaka o Kadavu. Sa gole tiko ena vakavinavinaka ni o ni na sema tale tiko mai ena mua ni macawa oqo, ni mataka kei na Siga Tabu, tiko tale eso na noda vulagi era na mai tomana tale na veitalanoa oqo. Vinaka vakalevu, au sa vakamoce tiko yatu vei kemuni taucoko, mutu sa moce mada na turaga veiwatini, na Mr and Mrs Manulevu, vinaka vakalevu na veivuke tiko vei nana. Ia, vinaka, au sa vakamoce yatu, mutu moce mada mai Tacirua Heights. Ia. Vinaka, au sa loloma tu yatu, mutu moce. Vinaka. Vinaka, moce mada. Sa.